Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 14 tarík February 2025 cúkkurbar, aijja ekkán bicí zoruri message loiyóre, ekkán zoruri hóbor loiyóre fura Rohingyar koumor muúntu házir ói giyé. Onora hóbor yiánoré ar message yiánoré cúndor fúnile onora fursot buzí faribá buli acá gorí. Zibá niki fothór mazé dekór, ibá ekzon óilde Tun Khin ar uggwá óilde Nay Soe Lin, ziín niki Rohingya koumolla ham gorí zar buli hoór, zibá ziínoré niki maincé taba activist buli hoó. Ibár babote hoiyúm de aijja niki cocmá diyé diya Nay Soe Lin. E Nay Soe Linor baf uggwá zibá asé, e Nay Soe Linor zibá baf asé, íte ki gorédde fura Rohingya community lla, onoráre kessú proman só, document só onoráre deháiyum. Ibá óilde Nay Soe Lin ya, dekón ya, ibá Nay Soe Lin, tarfore ibá óilde Nay Soe Linor bafa. Íte Nay Soe Linor bafe Rohingya koumolla ki goijjé de yián document só aijja ekkána gorí koumor muúntu tuli dórim, onora fursot fúnile onora dekí faribá, buzí faribá, zani faribá. Ibá óilde Nay Soe Linor bafor zibá Facebook account asé, U Ba Singh buli hoó. Toi ibár Facebook account ibá. Toi ibá óilde Nay Soe Linor bafer ya. Toi íte ki goijjé de Facebook mazé ki likké de yián añára ekká gorí saiyum. Toi yián, hóbor yián ki likké de ya, zibá Nay Soe Linor baf asé, íte likké de ya, íte eçé yiánor mazé ki likké de añára ekká gorí fori saiyum. Eçé hoódde, how Pakistan's ISI is helping Rohingya armed groups to forge a united front in Bangladesh. Toi yiánor mazé ki hoódde hoilé, yiánor mazé hoódde, Bangladecor ISI zibá niki asé, ibáye Rohingya ziín niki armed group ókkol, lanaka ókkol asé, añára duijjó group asé, iínoré establish goríbolla, baníbolla, thithuan goríbolla, mozbut goríbolla, uggwá united front banáibolla Bangladecor mazé hoilla gorí modot gorér héen hoiyóre yián hoiyé. Toi yián ká hoó forer héen hoilé yián buzáibolla cesta gorí. Iín óilde ziín niki Rakhine extremist zalem añárar ducmon Bormar Mog ókkole dhoilla bodhoilla propaganda óiya noóiya duniyar muúntu ki gorér, híin ókkol foilar. Foilar de keén hoilé Rohingya ókkolore eilla gorér, ISI modot gorér, Bangladecor hókumot modot gorér, ikká uikká ikká héen gorér, ziín niki añárar Rohingyar koumor ulda, Rohingya koumor birudde. Toi hé ham híin Moge gorédde hammún e Nay Soe Linor baf, zibá niki U Ba Singh asé, híin íte gorér. Íte ya age ebbar goijjé Rohingyare, Bormar hókumote maijjé de noó, Rohingyare maijjé de, Rohingya héen hoiyóre íte, zibá niki ítar fua, zibá Nay Soe Lin asé, íte ebbar hoil. Toi yiánor mazé aró ki hoódde baiththá mazé saiyum. Eçé mani toi yián zibá niki DMG Bormar Mogor media, Moge ziín niki Rohingyar birudde, zilla añára Mog, Musolman ókkol hoilla Mog bagi ókkole añárar maa boindore mari félaiye, drone mari aró, giya mari aró. Toi híin propaganda ziín óiya noóiya hóbor bair goré de, córa de, foila de, illa hodún media iín. Hé media híinor giya íte zibá Nay Soe Linor baf asé, íte ki gorédde. Toi íte yiánor mazé aró hoódde zibá niki onora yián mazé dekóra, mani zibá representative, ziín niki ARSA, ARSU, Islami Mahaz, tarfore ANDF, illa aró ARA, dhoilla boilla nam no zani, iínottún ki ókkol representative ókkole dhoilla boilla ki hoiyóre, Forefather Alliance Group hoiyóre, iín ki goríyore ki gorér. Mani loccamu ókkol goríyore, ibá iínoré ki gorédde, zibá niki support gorér buli hoór, iínoré help gorér buli hoór, ape gorédde, zibá niki Pakistanor zibá niki spy agency asé, zibá niki Inter Service Intelligence, zibá niki baiththá attu mazé ISI buli hoó, ibáye modot gorér héen hoiyóre, íte yián leikké. Toi báiyain soónaiya, e manúiccúattu Musolmanor siyara asé né, soósaiya, íte Rohingyar birudde ze propaganda ún gorér, toi íte eriya, zibá ítar baf eriya, zibá Rohingya koumolla ham goré hoiyóre, gaggúa online or mazé, tarfore íte eriya, zibá niki soónaiya Musolmanor dami, morot óindolla dami foroz hoón. Diyan né, diyanor bútore ekkán óiye de 24 gónta mani añçu niso dóra ki gorón, sotor gorón. Toi íte soóya, iín Rohingya leader bóliya. Buzóniya, e Rohingya leader bóle, íte iín soónaiya, e illa gorí Europe country ma goródde eriya, iín bóle Rohingya la ham goródde ya. Buzóne? Toi héçe bútore íte eriya, zibá ítar bafe iín goródde, ítar fuaye uçé bidecót ma iín gorónne, íte bafe eçé ki gorér soóya. Iín óilde Rohingya koumor ziín niki activist ókkole nizoré ze dabi goré, itarár koumor kessú reality, hákikot. Edikkoníya, itará iín fini soli diya. Mani ki, zilla niki Kiristan ókkole suspender finiyóre zibá niki underwear finiyóre sole fana, itará solasoli bairiya. Eçé hono, there is no difference. Zibá ekkón suspender finiyóre, half bimbi finiyóre dahá giyé, ibá íte eriya, ibá ítar Facebook ekkón Nay Soe Lin. Toi itará hoilla córom sára manúic soóna duniyat. Mani yián ekkán añí opinion, añár opinion share gorí de, okay, I have right as a Rohingya. Toi ite ki goré hoilé, ite iín zodi hoiyé de illa command goríyore ítaba, ite iínor ziín hoó, iínor ite block gorí di féle. Dóro itattú Twitter asé, Twitter account or mazé hoilé, dóro tui ham goródde illa, mane kessú ítaba abuse no goillé, ekkán reality re highlight gorí tuli dóri aile ite block di féle. Toi ite tará reality accept no goré de manúic, iín óilde ki ókkol, mane feminist, secularism, nationalist, iínoré ki goré de, support goré de, feminist, zibá niki LGBT asé, iínoré support goré de manúic iín honnín. Ziín niki Rohingyar activist ókkol Nesuling, Nesuling bafe ela hoilla so, bafe illa koumor muto illa goré, fuaye illa goríbo, solasol deikké onora practically Facebook account deikké, itarar birudde hono ekkán hoiyé, ekkán birudde no, ekkán mane bes hoiyé, ekkán hók hotá hoiyé, tarar ziyán niki tarar support no za, tará ekkán hotá hoóde yíanor accept no goré, yíanor ekkán hoói aiccé, itará block di féle. Onora elle elle cóto cóto Rohingyar fuain ókkol asé Twitter or mazé, Facebook or mazé block diyé de. Iín córom gorón sa, you should feel ashamed. Nonsense, hypocrite, Nesuling.